Good evening guys, noluk ako appíngém kumpasudung Mising Facts Video channel sopé. Nolu appíngé kindupé Dhemaji district sok Jonai area tok konangko, mane Okkesul Sila bisit, bík aminé Bichitra Zimé, nolu appíngé kindu, viral la dungai, nolu appíngé kindupé. Odokké méyum call recording ektangko édé Bichitra Zimék loi, mane kapé luposukan video ektangko viral kangai. So édé video dém nolu appíngé basic download gel viral la duyabong. So édé 100% to 100% édé fake video ngé. So sék bonai take bík édé sorry khuji takubo je ngo édé video dém bonai murto émna. So édé bí video dém bík YouTube channel lokké sin delete takbong. So nolu appíng édé video dém download gel roast sil dumapé noluk appíngém kumpadung roaster kídídém sin aru oino oino channel malik kídídém sin lulíkdung ngo, lupadung mane, sékoin download gel nolu video dém basic re-upload tul duyabong, nolum édémong kumpadung. Odokké séko édé video dém voice cover gel upload takgaji bí okkom takjin ngolu appíng ajjoko pisot talapé. So nolu ako appíngém last pé request dung, édé video dé fully édé fake video ngé, so nolu re-upload tul duyo, édém bonai voice cover na dé bulu sutakubo sorry émna, odok upload tul duyo bomna, édé jihetu fake video ngé bí just cover kataka émna lusutak. So video dém ajjoko kalíkpoto. Takam Mising réngam lopé kumpasudung, je nolu mélopakké kapalai dung konnopakké je ngoluk siné, Jonai tok siné koné dokké call recording ko nolu viral la donangko kabekdung. So, odok légapé silo réngam noluk aralopé ngo sorry ko kakuk gídung. So, actually ngo édé video dém je bík uddesho loi kini ba bík sompurno kahini dok loi kini ngo édém bonai mangai. Je ngolu ene dhemali bonai kal katagai je ngo. Kintu ngo mémangai je ngo video odok kídík viral la je, video dém takamé kai émna ngo odok kídík mémangai. Kintu édé video dém jetia ngo upload kal kato odo mane ajjok aledupé kato video dé kaikko viral la gíkang. Aru takam Mising YouTuber é édém down down gela mane belek kopé okka émto. Kintu ngo likil detagai je ojak mulok kisapé pak bonai take. Ngo lutagai je sékosin aipé ménam dé mitpan dagom ba édémpé game sudagom sékosin simín supanam kamang émna. Édagom dém ngo video arado bujai pé émna métagai. Jiye nohok, édém prai tanié, akke tanié, abayang tanié édém negative pé comment biladung. Dokki ngo médak je réngam jodi aimang émnam ager dé ngokké gernam ager dé sin aiman ager ko émna médung. To dokki takam lopé ngo kema khujidung, jate ngokké sokké, jate édémpin bulu lékoda imayé émna appíng kolopé ngo lupadung, jate supak sé call recording dém sékosin upload pé lagimabong, sékosin basic share líkgop lagimabong, jate édé bí sompurno pé fake dak, aru fake mane oko relation bulu kodo oko relative sin kamang, aru bulu kodo kadak émna ngo bonai sin mang édé call recording dém. Jeniba ngo édémpé ngo daily bonai tídak édémpin story ém, jeniba édémpin story dém bík posu dém ngo líkgel call recording émna, viral call recording émnam dé dokki ngo besi angko bule, dak dokki ngo silo ngoluké YouTuber, Mising YouTuber secretary dém sin tatsuka, dokki bísin luto je édém, édésin aiman agom pikang émna, dokki ngo takamém kumdung, noluk mébomanam ager dé, ngok gernam dé, ngok gaiko germuré. To dokki takamém ngom méin suteka jate bík réngasin osake okaiko kasu gel médibo pare, kintu édémpé méyoka ngo dém sékké amin kosin kai gela, mention gela, ko dokké ba koné dokké ngo édémpé bonai kapé gémangai, ba édémpin uddesho dok video dém ngo bonai kapé gémangai, dokki ngo momur sém ba.